Башкортостан телерадио компанияһы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кызы. Төп рольдәрдә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагылов, Эльвира Юнысова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Буляков, Әнвәр Нурмөхәмәтов катнашлыгында. Куюсы режиссер Әнвәр Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тавыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ай кызы. Ася, машина сақырды. Yok, керекмей. Ролға өдем ұлтқан. Амтағыла қаралы Асина. Тегі документтарды әзірлеп қоямын. Бүгін қожаны алып барып берге тешмін. Шабрак бол.
күптен әбей. Құлағына шыбырлай тұрған өздерді өзім шыбырларман. Бар, қайда барайым? Айғалуға әйт. Шешме ауап қайтқан. Бар, ярар, қадір. Бар. Гайсар. Нимә эшләйһең? Ой, Гайсар. Айғал, рахмат жеңге. Бұл орынды қатырлеп кәнің үстіне рахмат. Біләңмі, мені шул тікілімі. Менің көңілімді тып-тыңыз болып қалды. Гайсар. Бір нәмелі болмаған көк. Бұл елден кетмеген көк болды. Мин бит һине бында тиккә генә алып килмәнем. Хәтерләйһеңме? Бер айлы кистә аша урында һин миңа мин һинең колың булырмын дип әйткәйнең. Хәтерләйһеңме? Хәтерләйм. Һәм бұл сүзләрді тағы да қабатлаймын. Ие. Мен һинең қолың булырга теләйм. Эй, юнә. Тик айгыл була алмайм. Гайсар, миңа бит кол кәрәкмәй. Миңа асын ир кәрәк. Һәм һин ир егет булдың. Исеңә төшермәм дигәйнем. Шул кистә һин миңа һәр теләгең үтәләсәк дип ант иткәйнең. Бергә яшәй башлагандан бирле мин һиннән бер нимәлә һораганым юк. Хәзер бер үтенесем бар һиңа, Гайсар. Үтенесеңде әйт. Беләңме, аялы. Һинең алда ант итәм. Һинең бар теләктәреңде үтәйсәкмен. Ия. Гайсар, янем. Зинһар исем. Үтенәм. Эсеңде ташла. Буның өчен бит хәзер бөтә мөмкинселектәр бар. Күп макса кәрәк, шул тиклем йәлләмәясәкбез. Тәвәккәллә генә, Гайсар. Ана Әсхәт агайды кара, нинди кеше булып китте, а? Һинең кулыңдан килмәйме, а? Һин егет кеше бит, ир егет. Кулыңдан килмәйме? Һин бит минең шундай кеше, Гайсар. Аңла инде, Гайсар. Аялы. Барыһын да маным, аялы. Вәгъдә. Вәгъдә, аялы. Кара әле. Каялай матур. Ия. Аялы. Мен һинең алда ант итәм. Үземдәге булган
Қора йыланды өлтіресекмін. Қайсар. Қайсар. Әминің тағы бір тынысым бар һиңа. Һин йөҙәрләгән кеше алдында йырлап йөрөйһең. Улар һине ишетә. Ә мин тыңлағаным да юҡ. Йырла Ләйҙә беҙҙең теге йырҙы. Ҡайсар. Йырла инде. Күҙҙәреңә баҡһам мин таң ҡалам. Айҙай көләс яҡтай йөҙҙәрең. Ә мин һине гиҙеп асмандарҙың. Нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар зарығып эҙләнем. Ай һылыуым, айым, заттың аҙың, үҙем һәүҙә тәкәббер. Эй туғанай, фатихаһыҙ итмә, итмә, ғүмерлеккә етер һөйөүем бит. Эй туғанай, фатихаһыҙ итмә, итмә, ғүмерлеккә етер һөйөүем бит. Ҡайсар. Да? Мин. Шул хатында ҡәҙерле ҡунаҡ булғас ҡабул иттербеҙ. Юҡ, Зиннәт Ҡарасович, мин әле буш. Инһен? Хәҙер үк менәй. Ҡәнәғәт булып китер. Ярай. Так. Выходит, ҡәҙерле ҡунаҡ һин. Выходит. Запомни, братан, ҡәҙерле ҡунаҡ мин везде. Ну, а һин бында что делаешь? Массажға әҙерләнәм. Шәп. Как говорят, Аллах велик. Сисен, ят. Әйткәнемсә, ҡәнәғәт булып китерһең. Травма. Плечо. Ят. Боевая травмаларында. Боевая. Одна стерва ломом. Ахух-то. Мне завтра в форме надо быть. Тимәк, улар иртәгә инде. Тихо. Кем һиңә әйтте? Һин бит миндә булып киттең. Үҙең әйттең бит. Хәтерләмәйһеңме? Вот что, Асхат. С этого дня каждый твой шаг
Хүл. Под контролем. Шаярма. Һин мине беләһең бит. Блин. Мин заказ үтәйем. Һин дә мине беләһең. Шәп. Әсхәт, қайттың да міне. Һин бүген иртеләгәнһең. Малай қайда? Урамда уйнай. Күп меккенім бар. Яңғырдыңа сығарма деп. Бар сақыр. Ие, хәзер. Әсхәт. Я Құдайым бірей неме булдым әллә? Неме болғын? Меңе неме болғын? Бар қысқыр малайға. Ие, хәзер. Мен бір күнгі атгул алдым. Ертегі өсіғана қайтарып қоям. Несек ертеге? Байрамға қайтарбыз деп һөйләшкәйнек та. Байрамға ерақ әлі. Әбілдің малай, ұлысайменен танышмаған эш түгіл ол. Байрамға тиклем түдірейін әлі ол. Нисек инде Әсхәт, біз бит Айһылдармен бергә кайтырга дип һөйләшкәйнек. Кисә Айсар килеп. Юк! Көтөргә ярамай. Ертегі ұлысайна қайтарып қоям. Қайдаһың ул, қайда? Я Құдайым, Әсхәт. Һин бит бөтенләй түҙемһеҙгә әйләнгәнһең. Қайтыр, хәҙер баян. Әйт әле, зинһар, берәй нәмә булдымы әллә? Йөҙөңә сыҡҡан. Бір неме дә булманы, бір ни дә юк. Ғайсарҙы хөкөм иткәндә зыян күрүсе егет кем ине ул? Кем? Айдар исемле буғай. Айдар? Эйе. Фамилияһын хәтеремә төшерә алмайым. Рәшиҙәнең малайы түгелме һуң ул? Алтыновтар бит улар. Эйе. Ғаяз Алтынов, уның атаһы. Чёрт. Бик тә итәғәтле кеше ул. Итәғәтле. Ғайсарҙы Рәшәт артына шулар апарып тыҡты. Итәғәтле. Беләбеҙ унда итәғәтлеләрҙе. Нимә һөйләйһең һин, Әсхәт? Я Хоҙайым, күпме әйтергә була? Һөйләшмәйек улар хаҡында. Һин тағы ла ул ғаиләне иҫеңә төшөрәһең. Онот, Әсхәт, онот. Оноторға кәрәк ине лә бит. Ҡайҙа беҙҙең малай?